tini sing sini katal CEM sini Sir Runiel Debbarmabai sing pai malai peka tai sini hamzamani mari sing kisisa je sukti sini Kokborok Media Forum nengai sing risa tai khum ya phalai bowai thaise thani kok salai mani yagulo sini je media rone jing jalong sing ban thani sai khana rakha tai aba haikeno sini kwbangma je thangnai salro je sing manthai sokai tongmani no borok ADC hapang thangnai salro bo sino subai tongma haikeno taklai ni je katal government ni yo je yapri senai ba barja manai rok born thani sing sini je nangmani kono sing sai khana rakha tai borok sino aba haikeno goshika je o talni simi tesaini hai abo haikeno taibo karakte samu tangjanai taibo media rone bagi phandrajaknai tai boroni je borok bai sing je kok salaimani bising tike sing saimanka je media rone bagi je kaisa nok ba nok thai ba thai kaisa je tangjanai ni samani aroni bisingo kwbangma borok ni je planning ni mote sing naimani motengke belaike khatungnani kok belaike kha tongthongani kok media rone bagi TTA DC hapang belaike wan sujak tai abo haikeno borok suno kok rakha je a je nok thai ba je thai tangi rejangnai abo jotoni bagi nangnai tai abo haikeno joto media ni borono joto taku buhuk joto miliwi sing je kok thumnai rok sing joto miliwi aro samung khlaimanai jotono jaija kaisa chamber nya khaba room place nami rejangnai tai abo haikeno aro conference hall robo tongnai abo haike kaham khai kaisa setup sanamui sini media rone bagi sanami rejangnai ni sajakma bai sing belaike khatong khajangjak sini media ni taku tebo husong tai hambai sing rona musumu sini TTA DC hapangno taklain sini je barjai yasak jak rokno tai sini CEM sarno belaike hambai maro tamni hinba chengmani logi no omhai kaisa belaike kotor yapri semani sini media rone bagi belaike kaham tai phani salro sing taibo karak ke samung tangi manan hnei tai ADC hapang obon bagina hambai maro taibo borok sini kok thumnai roni bagi taibo samung khai kangkai jora bai baksa je nangpungmani nangmung ba sini je khai therono borok khai ri tongma bagai sing bana hambai report bai tang wansugo phani salro sing taibo karak ke samung tamane tai hapang suno phandrma bai sing media rok taibo karak ke basai manan hnei tini ang Kokborok Media Forum ni General Secretary ngai tai sini President yang Somit Debbarma tai sini je members of tini je koekjon asumai baksa phai maja phaiman bagi borno bosung hambai report paya tai ang wansugo singoma haikeno sekangai thanglai tai kokthum thumtani media ni samung khlaithini o sing taibo phan karak samung tangmanan ne ang wansugo sini lokoro bosuno mo haiken support khlaine sini hapang ro bosuno mo haiken support khaitong belaike hambai nor jotono tai sini president bo kokthai theni sanai jodi nini kono musungmani tai ADC hapono nang bom haike tai hambai ran musung ang to kisa hambai ri rakha au kisa saikha na ba je hambai sini program ni bakhakti rakha sini ds kha abo hanyang ba hambai nai jeng hambai rena ni no dini dorkar tamni ba jotoni khapor mani bisingte jehetu hapang asukha norok borok ni jotoni raino jeng bo belaike khapor jakka je omhai hapang thung beskango kok phaisa sajak yawi lokoni সমস্যা no bujinai ja hapang je pro jeng kok toma khani bo buini jengjal simi sayawi tini omti jaga building khapo tini omti jaga school kahamung khapo ar ni kaham marks passing khapo obo hai development khapo chakri man tongbai khapo abo hai kok man jeng sanamo songo beskango amhai ma satung abai lokorong hambai tai hapang no hambai jotoni